Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces peb tuaj noj ntses puag pem ib tug kwj ha no na. Tus kwj ha no nyob deb heev na, nyuam qhuav tuaj txog. Tseem tshuav ob peb leeg tuaj tsis tau txog na. Ntsuab xiab xwb na, ntxhuab ntau tshaj plaws li os. Peb peb leeg tuaj txog ua ntej. Tej nej mus saib ob tug me nyuam lawv pov ntxhuab ua si ntawm dej no tos lawv tseem tuaj tsis tau txog. Dej ntsuab xiab xwb na. Muaj ntses coob heev na tus dej no, tab sis mas neeg muab muab ces zaum no tsis tshua muaj, tab sis mas ntses qus ces coob kawg li na. Ntawm qhov dej zoo li no mas haj yam muaj ntses coob os. Lub caij no ces noj peb caug tas ces tsis tshua muaj na. Tsis tshua muaj neeg tuaj muab ntses ces ntses coob coob kawg li. Lawv yuav da dej os, tam sim no sov dhau lawm. Lawv lub tom tuaj qub saum no. Dej mas ntsuab xiab xwb, ntxhuab ntau tshaj plaws li os. Kuv thiaj yuav coj nej mus. Tam sim no peb tuaj txog ntawm chaw pw na, ces lawv tos tshaib mov ces noj ib qho mov ces peb mus ntes ntses na. Tus tim no ces tab tom nqa khoom pais cia tim no ces ib chim peb mam los pw no na. Ub, pas dej ntsuab xiab no xyov puas muaj ntses li thiab. Thaum ntawd tuaj mas muaj ntses coob heev, tab sis zaum no rov qab tuaj mas pas dej ntsuab xiab no xwb, ntses tsis muaj ntses li os ntawm no. Lawv tab tom noj mov na, tav su ces tshaib tshaib plab. Nyuam qhuav tuaj txog ntua nram hav dej no xwb na. Noj mov tau ntxim qab tiag tiag li. Tsis noj. Lawv tab tom noj mov na. Aub tom nab qa os. Aub tom nab qa os. Pais saib os, puas muaj tsaug. Tam sim no ces peb tab tom txhom ntses na, tab tom txhom ntses, nqis yog pas dej txhom ntses. Tab tom xuas ntses na, saib puas pom ntses. Peb txhom tau ib co hauv no na, muaj cov ntses me me lawm xwb. Coob kawg lawm na. Tus no ces tab tom vos ntses na, saib lawv txhom ntses. Ces ntawm no los tab tom rau rau tsia ntau thaum ntawm no thiab na. Tsam no tshaib plab heev lawm, xav muab kiag cov ntses no coj mus hau noj xwb tab sis mas ntxim qab tas na, cov ntses tab sis me me xwb. Loj li no xwb na cov ntses no. Nej cov ntses Tau ntses qav thiab na, tau ntses kaus thiab na. Tau ntau ib qho lawm thiab. Lawv pes txhom puag pem no lawm. Lawv tab tom ntes ntses no na, tus kwj deg no me me xwb. Ntes lub pas no na. No na, ntes tau cov loj no muab hneev tua thiab na. Loj kawg li os. Cov dej me me ces loj no ces yeej loj heev na. Tau ib co ntau heev os. Ntes ib tug ntses loj loj nej saib na. Muaj ntses qav thiab, ntses qav loj heev. Ntses qav thiab. Muaj ntses pam paj rau thaj plaws na. Tau ib Ntau kawg na, ib co no ntau xwb. Muaj cov ntses loj seb no ntau tshaj plaws na tus dej no. Ib pliag mam muab hliv nej saib tias coob npaum cas na, ntau heev na. Loj thiab, tsis loj me me tab sis mas coob heev lawm. Ib tug ntses los tseem li tiag. Cov ntses loj seb no ntau tshaj plaws na. Cov ntses pam paj loj no mas coob tshaj plaws thiab. Ob tug no tab tom ntes ntses na. A Lus pais hauv koj puas muaj ntses A Lus? Xuas cov ntxhuab koj puas muaj ntses? Tab tom pais nrhiav ntses na. Tsis yog ntses los? Tab tom yawm ntses ib yam na. Tsis muaj los A Lus? A Lus, koj ntes tau txog tus ntses os? Tsis tau li os. Koj tsis nrog lawv txhom ntses los? los deb heev, puag nram los pem no. Tsam no ces peb twb txhom ntses tas na, tab sis mas tshaib mov ces los hau ib qho ntses noj ntej tso. Tau ib co ntses loj kawg no, cov me cov loj. Los, es ua cas es puas au cov quav? Es cas tsis muab cuam ua tsawg no? Cuam rau ntses noj dua. Saib koj cov ntses ho, saib koj cov ntses coob coob ntawm koj ho. Ntau heev na, tab sis ib co me me yog loj mas ntau heev. Yawm ces tau li no xwb na. Coob kawg nkaus li. Tshaib mov heev tsam no. Tus dej no zoo nkauj kawg, thaum ub loj heev ntawd tab sis no mas me me ais lawm xwb. Ib tsam peb pw puag saum no na, pw saum qhov xyoob no. Tab tom rov tas yuav ua mov noj. Tab tas peb yawm ntses tag kwj ha puag nrad los na. Los txog kiag. Hais tau, muab ntim hauv lub no na. Es koj muab hnav yam no ua tsi? Es ntim no. Muaj ib hom quav ntses zoo no. Muab rau koj tej muab hau no. Tau yuav ntxuav laj kaub tso. Ub, tus ntses pais os. Es tiam sis nqa ob hnab tuaj ne. Muab ib lub rau cov ntses yuav phais tshiab ces muab ib lub rau cov quav ntses mas. Ib rab riam ntses koj laj phais tag. Li no xwb na, ib pliag peb hau tau mam li rov qab coj nej mus noj na. Tus ntses no ntses npub ncaug no loj heev na. Tus loj no ces yeej loj heev, ntes tua ces loj no ces yeej loj heev. Zoo nkauj tshaj plaws, ntxim qab tshaj plaws, ib pliag coj mus ci noj na. Nyob hauv dej ces yus muab lub tsom tsom, lub iav tsom ces yus yeej ntsia mas loj li ib xib na, tab sis mas tua tau los ces me me ais loj no, tab sis yeej loj heev os. Loj li 3 ntim 2 ntim thiab. Loj kawg li. Tam sim no ces twb hau ntses yuav siav na, rau txuj lom xwb, ntxim qab tshaj plaws li os, tshaib tshaib plab mas ntsia mas yeej ntxim qab heev na, yuav muab tsaws noj mov. Qab tshaj plaws li na, ib lab kaub ntses xwb. Saj tus me me ais no na, ntxim qab tshaj plaws li. Nrog peb noj mov ua ke na, zaub siav ces peb yuav noj hmo tso. Siav. Siav tau. Los ces tsaws peb noj. Neb puas tshaib plab? Tshaib dua dig tshaib tas. Peb rau leej na, tab sis ob tug tseem mus zov nas ces no ces tshuav peb plaub leeg ces peb noj mov ua ntej, tas ib teg mam li. Saj qab heev os. Ntxim qab heev. Qab tas. Qau no no mas thiaj qab os. Cov kuv tau nyoos. Qab heev. Koj kuj tsis yuav. Kua txob kim dhau caj no, kuv twb muaj kua txob qhuav tias kua txob qhuav qab. Puas qab? Qab ntses zog lawm. Qab kawg. Qab heev os. Noj lauj. Qab tas tas na, tsaws ces noj mov na. Nyob no khwv mab qus xwb, daj khaub ncaws thiab cas. Muab tso daim nub tsawv. Qhov twg qhib nws tseem ua peb txeeg tsis tau noj ces. Nyob lab kaub, nyob hauv dij hnav. Neb puas muaj mas? Neb tsis ntim diav tuaj ces. Neb tsis ntim diav. Puas qab? Nkawd tias nkawd noj diav xyoob ha. Qab tas yom. Es nkawd muab pob mov pob tag los, muab dij los pob mov. Pob ntawd txaus peb noj mov tab sis muab dij los pob los peb tij koj nqa nej pob mov los. Kav liam es muaj dij twb nrog peb ib tug tuaj rab no, ob leeg sib koom rab no, rab no tau ntau heev na. Tam sim no ces nrog peb noj mov na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Noj mov zog ntses ntxim qab tiag tiag nyob rau zoov no. Nws yuav rab diav mov lauj los. Rog tshaj sawv rab diav lauj. Koj rau ib qho ntses noj ho puas ntxim qab? Kuv nqhis heev thiab tshaib mov heev. Li no na, nrog peb noj mov ke na. Ib teg peb tseem yuav phais ntses ntxiv na. Peb phais ntses tas mas peb tau pais lob taws. Nrog peb noj ke. Peb cov ntses na, phais tas ces tau ib hnab me me no xwb. Ntau kawg li thiab na, ib hnab diav. Tau peb noj hmo noj tshais. Peb noj peb muab hau ib hmos ib laj kaub ntau dhau ntawd. Xub ntawd, xub peb tuaj ib twb tau ob tug me na, tsis tau nqa ntses os. Tab sis cov ntses tsw phem tas lawm. Tshaib plab no phais ntses. Ces neb tsis khaws tus ntses tom pas dej tod. Na. Phais ntses tsaus ntuj kiag lawm, phais tsis tas lawm, pab ntses me no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces peb yuav tuaj cuab nas na. Tuaj cuab nas ntawm lawv teb zaub nyuj. Tom cov ntawd dawb dawb ces yog cuab nas na. Cuab ces yuav tsis tau cim ces ib tsam thiaj li suav laib na. Pem no ces tab tom cuab nas na. Hmo no ces peb yuav tuaj pw ntawm lub tsev teb no na. Hmo no ces peb tuaj pw hauv no kho siab khuav xwb na. Pom tej roob hav tej tiab tej teb cog cas puag tim tej roob xwb. Nim no ces tab tom cuab nas los na. Tab tom nrhiav ntxiab seb muab cuab rau qhov twg lawm. Hav mos txhov hav zaub nyuj xwb ces tsis muab ntawv rau ces ib chim ces nrhiav tsis pom li na. Pem no ces tab tom cuab na, cuab qhov ncauj qav nkaus xwb. Nas coob tshaj plaws na, kab nas du lug xwb na lawv teb no tab sis tsis paub tias tsam nws noj noob nyom tsau tsau nws tsis noj pob kws xwb os. Ho yog noj mas kawg mag xwb lauj. Nas coob tshaj plaws li. Kuv nqa ib rooj rau saum no. Nrhiav tsis pom ntxiab li na, hav mos txhov ntau dhau sib khw dhau ces tseem nrhiav Nyob qhov twg? Cuab ces ib tsam tuaj suav tsis rov qab cuab dua. Tim no yog teb na. Hmoob mas ua teb deb tshaj plaws li. Tej rooj tej hav no xwb ces ua cas ho mus txog thiab. Puag saum tej no los yog teb tag nrho na. Deb tshaj plaws li lawv ua teb. Xyov lawv tuaj txoj kev twg tuaj tej no. Tim no mas ntxim muaj nas heev na. Ib tsam ces peb yuav pais zov nas rau sab tim no. Tim no mas muaj nas kawg, muaj nas coob xwb, hav zoov laus no. Li no na, ib tsam peb tuaj suav nas mam li coj nej nrog peb tuaj suav nas dua na, seb hmo no puas mag nas. Kab nas mas du lug xwb os, tab sis mas ntshai tsam ib chim os nws noj noj noob nyom es nws ho tsis noj pob kws. Kuv nqa ib rooj ntshe koj nqa 10 rooj tuaj koj. Kuv nqa ib rooj mus cia ntshe koj nqa 10 rooj xwb pom. 11 rooj na. Kuv tsis paub a. Ib tsam peb pw no na. Lub caij no ces cuab nas noj xwb os. Tej teb no deb tshaj plaws li. Hais ib rooj. Koj cuab nas koj los. Tam sim no ces tsaus ntuj lawm na, ces tab tom yuav npaj ua mov. Tab tom yuav npaj ua hmo tom lawm na, tseem mus cuab nas puag pem no tsis tau los li. Tam sim no ces tshuav kuv ib leeg xwb na, lawv pais cuab nas tag thiab lawv pais tua nas tas lawm. Rau taws no ua mov tom lawm na. Tsev teb no nyob tau kho siab khuav xwb os. Tab tom rau taws ua ib laj kaub mov tom lawm. Leej twg ho nyiam noj nas tsuag los yog tias nas ntsooj thiab nas ncuav ces tuaj pem peb zos na. Pem peb zos tseem muaj coob kawg nkaus na, tab sis coob tshaj plaws yog nas tsuag na. Tab tom los. Koj cuab nas tas los nkaum? Koj cuab tsawg rooj tias? Xya rooj xwb. Me nyuam Hmoob pem toj siab na cov no. Nyuam qhuav mus cuab nas los, tseem tshuav ib co tseem tsis tau los. Peb tuaj puag saum luag teb no tuaj deb tshaj plaws li. Txoj kev tiag tiag ces nyob puag saum thaj teb no thiab no, tseem mus pem puag hla hav zoov no mus txog thaj teb pem no ces mam li mus saum luag teb mus thiab no, deb heev na peb tuaj. Deb heev mas tuaj txog saum luag teb no, mam li nqis saum luag teb no los rau ntawm tsev teb no thiab. Tab tom ua mov noj na. Teb zaub nyuj na no na. Tsis yog teb nplej no, yog teb zaub nyuj os. Puag nram qab teb yog nram no, deb tshaj plaws. Nkaum puas yog nas quaj? Noog quaj los nas quaj? Noog xwb los. Tim no qhov liab liab tim no ces yog av toj pob na. Ib tsam pw no ntshe yuav no heev, ntxim cuag hlo yuav hlob heev li. Tam sim no ces mus suav nas los na, tab sis mas mag ib tug nas tsuag thiab poj tas pais tua tau ib tug nas ntsooj na. Nas txheeb, tsis paub nas ua npe li. Tus nas txheeb loj tiag tiag tus nas no. Tus nas tsuag nws sib piv ces nas tsuag yog nws tus me nyuam. Ib co tseem mus suav nas tsis tau los, ob tug nas loj tshaj plaws ntxim qab heev, hmo no peb yuav muab hau noj kiag. Tus no yog tus txiv nas na. Ub, noob qes dub nciab xwb. Nas txheeb no li tus nas tsuag, peb suav mas ob tug no. Tus no ces yog peb tua, tus nas tsuag no ces nyuam qhuav cuab mas ib co tseem mus suav nas tsis tau los na. Wb ob leeg no ces tseem yuav ua nas, ua hmo tom lawm. Koj yuav ci nas? Muab dob, ua cas tsis muab hlawv? Muab hlawv thiab yooj yim. Tsam no tsaus ntuj, lub hli tawm siab siab. Hmo no yog xiab 15 ntshe tsis tshua muaj nas na. Xiab 15 nas ntshai heev. Ub, loj tiag tiag tus nas no. Ci kuj ci, twb tsis tau noj dua. Ib iab los muab cov quav tawm pov tseg mas ci os. Tam sim no ces ob tug me nyuam tub no pais suav nas los na. Suav ces rov qab mas ob tug nas tsuag loj heev, ob tug no loj dua ob tug pov tas. Tsam no nyuam qhuav yog 7 moo na, nkaus koj tuav ob tug nas ho. Loj tas yom. Loj tas na ob tug nas no lawm. Peb cuab ntxim qab kawg li os, peb yuav muab ua hmo noj tso hmo no. Rog rog xwb cov nas teb no. Nas, ces tus nas ntsooj ces tab tom nyob hauv no. Ntxim qab tas nkaus, hmo no peb tau ib leeg ntuj ncej puab li os. Nyob pem teb thiaj tau nas noj na. Ib teg peb mus suav dab na yom, seb tau puas ntau. Yuav. Tus nas ntsooj na loj tau. Nas txheeb. Nas ntsooj tas li kuv tsis paub xav tias nas ntsooj. Nas txheeb los? Yog ob tug sab plhu liab los? Tus no nas ntsooj. Xav tias nas txheeb nas ntsooj nas. Txheeb thiab ntsooj thiab ncuav yog nyias muaj nyias na. Tsis qab tas hlawv no mas daj rau xwb na, mus hauv no mas qab heev. Tau na tus no daj rau xwb. Hlawv tus no. Yuav tom yuav hlawv nas tsuag thiab no. Rog tiag tiag daj rau xwb. Nas tsuag tus loj nas txheeb no. Loj tiag tiag. Nas txheeb tus no. Nas tsuag tus loj nas txheeb. Loj tiag tiag. Tus nas no. Tam sim no ces hau nas siav na, peb yuav noj hmo na. No los yug ci ib tug nas. Ntxim qab tshaj plaws li. Ib lab kaub nas li na, nrog peb noj mov ke na qab os, qab heev li os. Nrog peb noj nqaij nas.